Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вай Курчалойский районехь, вай кӀоштехь дуккха зераташ ду, делахь Илсан-Юьртахь къаьсттина олсунна ду зераташ, Илсан-Юьртара Хьаьжа дуьнен чу ваьлла ваьхна меттиг йолу дела. ХӀинца вай хӀара зерат долу меттиг ГӀайракх коьрта олуш йолу меттиг ю. ТӀаккха Хьаьжа, Дала къинхетам бойла, хӀокху метте ван а вогӀуш, хӀокхахь Ӏибадат деш, хӀокхахь Ӏамал еш. Иштта цо и болх лелийна меттиг ю хӀара. ТӀаккха хӀара меттиг кхин еза хӀунда лоруш ю хьуна аьлча, вай динан вежарий гӀалгӀай, царна дин кхайкхо воьдуш, цаьрга ийман далийта воьдуш, хӀокху ГӀайракх коьрте а веана, хӀокхахь дуӀа а дина, Деле шена хӀокху меттехь гӀо деха, иштта циге вахана ву олуш дара баккхийчара, цундела хӀара ГӀайракх коьрта Дала доӀанна жоп луш меттиг ю олуш. ТӀаккха кхин баккхийчара хӀун дара олуш ву, ГӀайракх коьрте Хьаьжа бухахь волуш бен цхьа а стаг вогӀур ма вац, Хьаьжа бухахь витина бен хӀокху цхьа а дӀа а гӀур ма вац аьлла олуш дара. Иштта баккхийчара дийцар, хӀокху ГӀайракх коьртех лаьцна кхин цхьа хаза дийцар дара, Хьаьжа метте ГӀайракх коьрте а вогӀий, доӀа дора ша къилбан тӀе а воьрзий, хьан тӀулг болчу дӀа а хӀуттий. Нисса а доӀан кӀел нислора шен куш йойла аьлла боху. Ю эртана хьалавахча, цигахь къилбан тӀе а воьрзий доӀа дора ша, нисса шина пхьанар юккъе нислора шен куш йойла аьлла боху. ЦӀа шен доӀан кӀелара ца елий хьо, куш йойла, Дала иман, беркат ма эшадойла хьуна, куш йойла аьлла, Хьаьжас доӀа дина юьртахь боху, куш йойла вай. Цундела даим вайн ма-гарра, вайн ма-хаъара, иман, беркаташ лаьтташ меттиг ю и, куш йойла иза. Дерриге а меттигаш вай паччахь Рамзанца, Айманца, Дела реза хуьлийла цаьршинна, дерриге а тайина, хазйина, дӀахӀиттийна а ю. Ткъа иштта хӀокху ГӀайракх коьрте хӀара Хьаьжин мазлагӀа йолу меттиг ю, хӀара гу болу меттиг. Хьаьжин мазлагӀа и меттиг хӀун меттиг ю хьуна аьлча, Хьаьжас зойпалш, жа дажийна меттиг ю олу иза. ТӀаккха Хьаьжас накхармазе кхаьбна меттиг ю иза, Хьаьжас жа дажийна меттиг ю олу, цундела Хьаьжин мазлагӀа аьлла, иштта цӀе тиллина ю цуьнан. Иштта Илсан-Юьртахь Хьаьжас даьккхина шовда а ду, Илсан-Юьртара куш йойла воьдуш оцу некъа ду иза. Илсан-Юьртара Хьаьжа, Дала къинхетам бойла цуьнан, Хьаьжин цӀа а вахана, цӀа веанчу хенахь, оцу хенахь даьккхина ду олуш ду цо и шовда. Хьаьжин цӀа а вахана, цӀа веанчу хенахь, массанхьара Хьаьжега, Хьаьжа къобалдина нах оьхуш хиллера боху, иштта Гуьнара зударий баьхкина хиллера боху, БайгӀаза бохуш, иштта цхьа зуда еана хиллера боху. ТӀаккха Хьаьжас, шега Хьаьжа къобалдан баьхкина болчу нахана Замзам хи луш хиллера, оцу БайгӀазина, цуьнца болу зударшна кхаьчна ца хиллера боху и хи. Ткъа и шена хи ца кхаьчна новкъа долуш, иштта дӀабоьлхуш, и Хьаьжас шовда даьккхина йолу меттиг циге кхаьчна хилла боху уьш. ТӀаккха и царна новкъа дуй хиъна, тӀаьхьа вахана Хьаьжас оцу БайгӀазега оцу меттехь, БайгӀазина Ӏаса а Ӏоьттина, оцу меттехь хи даьккхина, хӀа, БайгӀаза, хӀара хи Замзам хин тӀера орамаш болуш ду хьуна аьлла, Хьаьжас Ӏаса а Ӏоьттина даьккхина ду боху и хи. Иштта Гуьнара Махьмад-Хьаьжас, Хьаьжин эвла Махьмад-Хьаьжас, имамас дуьйцуш хезна ду-кх вайна иза.